Tam sim no mas tau tus nyuam ob nti rau koj coj mus nuv siav pawg. Siab qab, siab yog pob txha ntau tab sis pob txha mos mos hab. Ces kuj qab li kws cov na, ntse zoo li ntse keem ntse dlub kheej kheej mus. Cov no siab koj mas muaj pob txha tab sis mas cov pob txha ntev ntev mas kuv nyiam zoo noj qab qab kuv ab. Kaum ntsig, kaum ntsig mas kaum plav haj tshaj plaws, twb tsis nkaum cov tom tab laj, cov tab laj yuav mas tseem tsis haib npaum li tus yug peb cov plav noj mov lawm. Plav no tseem tshav sab tas ua ib chim sawb siv chim ces peb twb khuv tas. Kawm peb cov plav no, txhob mus yuav cov kaum ntsig tom tab laj. Yuav cov kuam zoo tshaj. Cov no zoo tshaj plaws. Cov hov mas tseem tshob tig hab tseem nplees tig hab. Kuam kav tawg tug kwv tw li. Peb npe koj xwb mas kuam yooj yim xwb, peb npe cov nam sej mas kuam yooj yim heev, ho cov dlub no mas, dlub no kuv nyob pem Wisconsin kuv nuv lawm kuv twb tsis aus ib tug lawm. Cov nws tshij fij. Luaj nuav, luaj nuav, lub twg nuav twb tsis yuav, peb tsis yuav. Tom Wisconsin na. Mej tsis tau mus nuv a, mej twb tsis mus nuv, peb nuv peb twb tsis aus. Pab no mas tuaj mas ib pab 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 cov ni teg xwb. Peb mas muaj ntau hwv, peb nuv peb tseem nuv tau standard tab sis tab twb tsis zoo twb tsis pub twb yuav. Twb yuav tsis laiv ne. Muab tsis caiv hab tsis pub yus yuav hab. Vaij npej mas ces nws twb hu vaij npej no. Muaj ob peb tug kib noj, cov nws kib noj qab. Muab cov qhov kib coj los hau kua neeb tshab xwb, txhob muab xwv li. Tau dlej npau npau ces ua kua txob ntsim txiv neeb nqes los txiv neeb los sim xwb. Qhov pij mas koj hau kiag ib pluag no thaum tshab tshab no mas qab kawg. Txiv ntsig mas tig to taag. Tas mas poj niam has tas ib poom ib thawv ntsuag yog 30 no. Es kuv ua tau ib puas thawv kuv tas ntuj, kuv ua tau rau thawv xwb kuv twb tig tig pauv xwb ua qhab tas ua npaws tau ob peb lub no es ua tau ib puas thawv. Tsheb nuav Moob tub muag ib thawv 80 lawm. Xyoo nuav ntshe Moob has yam muag kim. Xyoo nuav thawv los has yam kim, dab tsi los has yam kim. 22 thawv xwb es tub 300 ntus las thawv nyaj es ib puas thawv ntsuag sov tag. Ib thawv peb phav.